Nos a tuma nota, òf laga nos bisa, pa 2 aña kaba, Campo Alegre ta será dor di e situashon finansiero di e sentro i tambe kombiná ku e pandemia. Un dado momento Campo mester a sera su portanan, anto ya pa 2 aña, despues ku 71 aña largu Campo Alegre a sirbi komo un sentro di prostitushon, el a sera su portanan i ku tur konsekuensia ku esei tabatin kuné, ku alrededor di mas ku 200 hende a pèrdè trabou, e situashon tambe ku el a krea den nos komunidat, ku un dado momento bo ta haña bo ku sentronan, òf laga mi bisa no sentro, pero sitionan klandestino kaminda prostitushon ta tuma lugá, kaminda prostitushon di forma ilegal ta tuma lugá. Esei ta nifiká ku ta trese kuné tambe tenementu di relashon seksual di forma parotin, anto ku tur e konsekuensia ku esei ta trese tambe pa komunidat, pasobra bo ta haña bo ku dor ku bo no tin e sentro ei mas kaminda tabatin un kòntròl riba esnan ku ta praktiká prostitushon, konsekuentemente bo ta haña bo ku ta tur e hende muhénan ku ta mira e nesesidat pa por dependé òf kon ta bisa, ehersé e profeshon pa por mantené nan mes finansieramente, ta hasi esei di un forma parotin. Anto bo ta haña bo ku últimamente organisashonnan ku ta bin dilanti, ku ta bisa bo, bo por a tuma nota, entre otro, durante di e siere di Campo Alegre i kombiná ku e pandemia, kasonan di violensia relashonal ku a kuminsá oumentá.